Пониження температури на кілька градусів і вітерець у вівторок принесли невеличке полегшення від спеки, яка панує на Харківщині, починаючи з 8 червня. Синоптики фіксують середньодобову температуру повітря на 7 градусів вище норми, і похолодання поки не прогнозують. Тож хтось насолоджується сонцем, а хтось потерпає від надмірного тепла. А все тому, пояснюють психологи, що кожен на погодні умови реагує по-різному, бо у кожного є свої внутрішні ресурси, пов'язані з психологічними особливостями. Каждый человек имеет ряд своих собственных характеристик. Кто-то интроверт, кто-то экстраверт, кто-то вовлечен в социальную жизнь активно, кто-то пассивен совершенно. И поэтому погода, даже время года, очень влияет на людей, на их самочувствие. Дождь, туман действительно для депрессивных людей это состояние не лучшее. Тогда стоит включать психологические картинки. Есть такая техника в психологии. Каждый когда-то был счастлив в какой-то момент времени, каждый помнит какую-то интересную ситуацию или событие в своей жизни, тогда стоит просто в памяти воспроизвести этот момент, который полностью изменит движение нейронов в голове, поменяет мысли и даст хорошее настроение. Натомість невеликий короткочасний дощ місцями по області синоптики обіцяють лише 17 і 19 червня. В усі інші дні цього тижня – сухо та спекотно. 28-33, а у четвер стовпчик термометру взагалі підніметься до позначки плюс 35. А в таких високих градусах, в свою чергу попереджають фахівці, може критися небезпека, перегріву і зневоднення, а також погіршення загального самопочуття і, знову ж таки, через недостатню адаптацию организму. Есть люди, которые называются лунариями, которым хорошо очень самим собой и которым хорошо именно во влажную погоду. Солнце делает их немного неадаптабельными, их трудно в период солнечной энергетики концентрироваться. Как правило, это люди-интуиты. И интуитам очень интересно, очень хорошо и очень понятно по жизни, когда дождь или когда пасмурная погода. А та категория людей, которые относятся к интуитам в солнечную погоду, чувствуют себя плохо. Еще раз скажу, нарушены адаптационные механизмы. И таким образом они чувствуют не совсем так, как хотелось себе. Але спека поки не відступатиме, зазначають синоптики. За їхніми попередніми прогнозами, тільки з 22 червня повітря стане, можливо, трохи прохолодніше. Анжела Сушко, Сергій Перець, Харківські звісті.